Iron sharpeneth iron. Yeah. But when you come dull, how you wan carry sharpen another person wey don dull? Hey, hey. Na that place you go know say wahala join wahala. My brothers, my sisters, good morning, good afternoon, good evening, depending on where you dey watch me from. This particular matter wey I hear so, the matter sweet me well well. The matter come table himself. The matter come let us know say him dey gelele, him gallant. Hey, hey. Yo, yo, yo dey stand as witness for Queen May. This one sweet me well well. For me, it's not even a big deal. Yul has made up his mind to be with the new person, and I think he's ready to lose everything to May. May too will be happy to win and move on. Court should be fast, jare. They have chosen the life they like. Yul mind is made up for a long time ago. Let him and Judy Ekwensu continue their fake life. But before dem continue, we go make sure say May collect wetin be her own. And Juju Ekwensu and Yoyoyo, dem go collect woto woto. Now dem don agree say dem fornicate. We say, okay, no problem. But why Yoyoyo refuse to sign the divorce paper? Na where my problem dey before that o. He should sign and face the new family. Let May move on with her life. He refused. How do you want to eat your cake and have it? Yul and Judy Ekwensu are the weapon fashioned against themselves. Una know why? They are not smart. If it is some people, they will not even be doing things together. Look at Peggy Ovire and the husband, they are married. You hardly see them doing something together. Ah, ah, e reach Yoyoyo and Judy Ekwensu and they want to form Bonnie and Clyde. They want to form the best lover in Nigeria. How e wan carry happen? Ah, ah. That useless ragtag fan of Yul will not let him see video. They no go let am see better things. Yul no get fans wey dey tell am better thing. I can't stop laughing o. Yul play stupid game and ended up winning stupid prizes. Ah, ah. Omo, this week is going to be a sweet week in court o. Yul is the weapon fashioned against Yul Edochie himself. May has been vindicated a long time ago. It's just that Yo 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 dey go pay bloggers. Na im make una no dey see say Queen May has been vindicated. That is why people like us, we made up our mind that we must support Queen May, come rain, come sunshine. I don tell una, and I go talk am again. If na only one person remain for this life wey support Queen May, na me. Na only me go remain. Because why? A lot of people are now saying, "Hey, we are loving them." Continue to love evil till evil will come and visit you. Ah, ah. Nonsense people. Isi Millie Global, Isi Millie Global to the mud. Isi Millie Global to the mud. Very soon, he will try to cause Queen May to go in secret and let them do this because they've tried everything. Very soon, he will want to tell Queen May, "I have one video about you," because Yo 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 na blackmail. No one wey dem dey do wey dey work. No one wey dem dey do. If dem bring am like this, God go comot am. If dem bring am like that way, God go comot am. But right now, na dem use their hand dey enter themselves. Na dem use their hand. Yul will be May best witness. In other words, Yul will be testifying against himself in court. Omo, this one go sweet o. This one go salele, salele. Anybody wey no know, make una stand up. It's about to get lit. Hey, hey, hey. It's about to go down. It's about to get lit. Yul, he should move on and stop accusing May to make people hate, hate this woman for doing tummy and breast surgery while she was mourning. Him was cracking Judy Austin while he lost his first son as an Igbo man, as an Igbo man, as a son of somebody. He should move on and leave May body alone. Why will he come on social media ranting and tarnishing an image? What is that? Stop o. Yo, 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 stop it. Stop it. Stop it. What is it? Yul is with Judy Austin today, not because May rejected him. You understand? He is with Judy Austin because May refused him. So he needed somebody to be feeding him. Let me tell you, as a man, you are very lazy. How can you be lazy that is a woman that is feeding you? Since Queen May cannot feed you again, you jump to the next person that will start feeding you. Is that not ara na-agba ndị ara? Are you on delulu? Are you on cheap colos? Hey, hey. I tell una, I say this matter is not ending anytime soon. Somebody came and say, "Oh, this matter will end January." I say, "In which country? In which state?" When Yo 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 and Judy Ekwensu no get, see, I've been to court case. Court case no dey end like that o. Court case no dey end. E dey long. E dey get branches. And May will win in anything they do. If understanding was a person, Queen May is understanding. But you see Judy Ekwensu and Yo Yo Yo, both of those, God forbid for me to follow a man that does not have sense. They now carry a woman, akpa akpu, bulldozer, ara na-agba ndị ara, heavyweight, Just occupy. When Bible dey say, "Go unto the world and occupy," for her mind na to come occupy, carry space full everywhere. Belle dey here, GP tank dey here, the other one dey there. You know, I don't understand. How can you snatch a man and you don't have money, you are managing? Does it make sense? I cannot believe, oh. What kind of understanding girlfriend is this one? You suffer and you see suffering, you think suffering is a virtue. But suffering is not a virtue. But for Judy Ekwensu, it's a virtue because witches and wizards, they love where they suffer. So at least it's not their fault. We understand. We understand. Okay, oh, my people. I'm so happy. I say, make I come let una know say happiness is my next name. Hey, Queen May is winning. Some people are willing. Some people are crying and they will continue to cry. Okay, people. See you guys later. Bye for now.